Iawn, Paul. Un peth bach, un peth bach arall. Ffwcio yma! Dwi'n ffocin dysgu'r ffocin Gymraeg! Dyna'r teitl. Rwy'n teimlo fel y rhei goch yng nghanol y frwydr. Bardd Americanaidd twmffat yng nghanol y stomp. Eisiau ymddiheuriad? Dim posibiliad. Isio nghyfeiriad? Dyna ddiffiniad o wrthddywediad! A distryw'r diffiniad! Ydach chi'n gwybod pam? Beth ddudaeth pam? Achos mod i'n ffocin dysgu'r ffocin Gymraeg! Dyna ffocin pam! Hei. Hen gychwr afon Aniau, mae o'n gwybod beth ydw i ti a minnau frawd, ond swp o esgeiriau. Mae o'n gwisgo genau! Dogwyd y llinellau ochr a cofio oddi ar Williams Parry a T.H. Parry Williams yn enw Imperialydd Americanaidd. Fy nghyfeillion y boneddigesiaeth fy llinell gyntaf o gynghanedd. Y, y, yn ysgwyd yn fy esgyrn. Mae'n wir wddach chi. Dwi yn ysgwyd yn fel esgyrn. Ydach chi'n gwybod pam? Achos, pawb efo fi, fy mod yn ffocin dysgwr ffocin Gymraeg! Dyna ffocin pam! Baby, baby, yr unig ffordd o atal y gerdd hon yw cusanu, cusanu lle mae pob cusyn yn dod yn air Cymraeg. Yn fy.